ergo um, initium facturi sumus uh, odie uh, a caesare mox aliquid vobis uh, mostrabo sed primum uh, aliquantum ser mochinari uh, iuvat videli uh, non uh, vesimiter non, non non humus, res uh, novas, nova inaudita sego nullum inveni manuscriptum caesaris ergo eh, necessario vobis proponam locus per isimiter notos Dicatis queso mi singuli, dicant, quid primum cogitent, quid primum vobis in mentem veniat, nomine eius audito. Ego dico, Caesarem, Serena, quid cogitas, quid in mentem venit? Eh, cogito de, de bello gallico. De bello gallico. E <ride> che okay. tu es in Gallia Chisalpina, antico tempo Gallia Chisalpina, ergo de bello gallico. Bene, tu coniungis cum dixerim cum opere ipso scripto, no? E cum libro, magis quam mm. forse cum re militari, ecco cum, cum opere aius. Prestantissimo, verisimiter cum opere de bello gallico. Bene, eh, Beatrix, tu quit cogitas.

Aliceta. Un notissimo. Qua in proverbium de inde venerum eh, venerunt et praesertim, eh, come dicam, nobis magistris, hic plerique sunt sumus eh, magistri, illae sententia quasi ad manum sunt consentio, praterest eh, pulcra veni vidi vici, varis de causis mea quidem sententia. Bene, Rafael, tibi qui in mentem venit. Bene, mi sive de velo gallico, sive de velo quibili eh, mm -hmm. tractatur, eh, in mente eh, venit, veniunt labores et flagitia, eh, discipulorum et discipularum meaurum. <laughs> ita labores Herculeos <laughs> Herculei ita ita certe, eh, non solum apud pud vos hispanos et in Italia dixeri ma pud fere omnes gentes Caesar in scolis plus minus velegitur evolvitur est skilchetta scriptor classicus mm. una cum chicherone et et ni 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 uh, nullus uh, alius uh, romanus <laughs> Scriptite non è. recte, recte vone, sita. Sì, Ceterum etiam libri de grammatica, quibus omnes utimur, presertim eh, eo con, modo confecti sunt, ut exempla ex Cicerone tex Caesare plurima afferant, ergo, quid dicam. Sic est, e non sine causa qui a Caesar est elegantissimo scriptor fortasse interdum sine modo et interdum eh, ali non minus prestante somnino leguntur hoc fitta. bene eh, Maria Los minus we eadem uh -huh. eh, Calia esto me es divideix en parts 3 4.7. Etitaporro, et valo fosaco, eh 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 eadem eh skipoli at text to set eh set eh, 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 eh Caesar eh, resertim, eh oraciones. mh uh mh -huh, mh uh mh -huh, uh -huh. Ita eh, dicemus uh, aliquide de dicamus de de Caesare Ipsu de Caesare scriptore de Caesare duce qui a Caesar Codamno non unus equitantum humanus est et si antiquis fidem prebeamus qui interdivos seum numerarum tergo eh, multa dicipossunt sed vidiamus David quid tibi in mentem um, De Gallia, dei Druidibus, mm -hmm. del Re Bellica, dei Bellica e De Morte Caesar. Mm -hmm. Eita. Ehm... Il ehm. descrittore inter alio, Sasuetonio, fortasse leghisti, sed, ubidichit, uh, tu cuoco e brutto, bene, greche, ibi. e tu con quei filimi sed bene ita de belli scherte fuit prestantissimus uh, uh, dux et fortasse exis qui res gesta scripserunt fuit ille qui res militares melius tractavit <laughs> eh, facile interlegimus cur quia fuerunt scriptores qui tantum ex libris e ad dicerunt caesar autem egit et narrat praesertim ea qua ipse egit ergo ottime david annula Um, omnio consentio cum Raffaele, it pot uh -huh. dixi de, de liceo. Uh -huh. Ita. Ita. etiam cogito um, de, quod uh, tu dixisti antea, non è? De persona caesaris, no? Dux, uh -huh. Maximus, fortase primus, imperator, uh, Romae, eh, non è? Uh -huh. Et uh, etiam de, de literi suis quia. Bene, sunt faciles, Sed i eh, es artis es eh, es arts in uh, in ergo prodes prodes leere etiam non tantum de uh, historiam sed etiam um, it et quot uh, exemplus quidem est, ita quidem ita ita, ceste, ita. ita, ita et, uh, Ida, eius eh, ars non est parva, et si optime che latur, sic dicam, omnia videntur fere naturali quoda modo, no? Manare, ex eius paginis, Ida. Uh, Ioannes. Ego con cui Davide bello galico, scilicet, <laughs> se concentri cum fero omnibus arivis ita minus cogitamus de bello vidi non non tanto molto un po' con sunt uh, sunt uh, sunt pochi uh, loci uh, alle cui momenti cotria ita è eh, stato pus paolo un dissimile consentio lenca ita prima verba de caesaris uh, apud sunt uh idus mensa marti <laughs> ne morteius sì da ne hoc die etiam multa molesta multa molestitia in republica nostra scritta post paucos uh, saeculos post pauca saecula uh, affectae sunt ergo hoc est die satis molestus non tantum caesari eta eta planente lego <laughs> es li die lapide nigro signatus in calendario bene leo Ehm... Um praeque puen mente mente muenit eh, imperator eh, perpetuus eh, Ocusus, et eh, uh -huh. etiam eh, viator viator britanniae Mhm, uh -huh. ita, nita recte moles nita et narravit ita, de britannis quoque et multa quid emitinera mm. fecit uh -huh. uh, caesar de multis, uh -huh. de multis gentibus uh, Mhm. Mm uh -huh. Maximum momentum. Ita, ita recte, recte dicis et recte vos omnes eh, dixistis. Bene, ergo bene, skilket presertim cum eius operibus coniungimus uh, auctorem uh, coniungimus uh, Caesarem. Uh, usque ad eh, uh, Caesar uh, inter alia abetur uh, scriptor historicus vos mentionem fecissi de de bello gallico e sopus historicum de eh, huh? eh certe ipse narrat de se sed narrat non solum ea quae ipse fecit, quae ipse vidit, sed sumsit etiam ex quibus dan fontibus presertim eh, graece ex ratis, ex posidonio non abemus eius opus, sed, come dicam, collegit materiem et opus historicum, ex arabit non ab origine, Urbis vel Aborigine Gentis Abeneide, no? Non, non, non su res fabulosae, vel vix sunt res fabulosa in eius commentaris. Mm? Ecco Est diamaliquit novum qui a primi scriptore santiquiores. Come dicam, initium sumebant aborigine, res Paulum fabulosa erant interdum falsa e quoque, sed fere sempre ad mm, Roma mipsam celebrandam. Caesar describe Italia's gentes quale comodo se celebrat non sine causa vicit e, et opus nobis satis historicum eh, sed usque ad Caesaris tempus os rogo qualis fuit eh, condicio, conditio al quales fuerunt conditiones historiae rerum gestarum apud Romanos fuerunt transcriptores qui fuerunt qui scripserunt commodo Romani res gestas posteri stradiderum plus quad primum saeculum ante Christum natum gestus quad, Caesarem quid vobis in mente in bene te loquimur nunc quod a modo de genere literarum qui aut scitis, doctrina de generibus apud antiquos et graecos et romanos fuit magni momenti no est orator est historicus est poeta epicus liricus, sunt genera literarum quid de rebus gestis quid in mente venit libere loquamini quaeso si quid in mente veniat leo non è, nisi si fa allora rant eh, traditae res gestae per anales mm. et eh, mm -hmm. et, um, opus catonis um, exempli gratia e eh, origines origine, mm -hmm. origines Nita. Ita. Uh, graeke, graeko modo uh, Ita, mm -hmm. id est. E, presertim, ita, quia historia ut nomen ipsum docet, orta est apud, apud uh, grecos. E, Romani, presertim antiquiores, come dicam, minorem rerum conspectum habebant qui a scripserum tutto dixisti annales et fastos eh, scripserum crea acrea liquid paravi spectate obis mostravo mm -hmm. Ec, uh ic ita potestisne ne videre ecce ergo uh, leo tu leghe questo ia mentione fechisti ita abin Abinitio. Eta. Quaeso. Fasti et annales. Fasti erant libri in quibus a pontifice maximo adnotabatur quid quid quoque anno ac die in republica accideret. Annales erant libri in quibus, ut refer Cicero, res omnes singulorum annorum mandabat literis pontifex maximus. Afferebat quae in album et proponebat tabulam domi, potestas ut eset populo congesc cognoscendi. De istem, servius pontifex digna memoratu notare consueverat domi militiaeque, terra marique gesta per singulos dies. Inc annales a fastis distinguuntur, cum plura et iam futuram historiam portendant. Uh -huh. Ergo ut videtis non non est conspectus satis latus et fasti et annales complectuntur res singulis annis factas, no? Qui cro servius nos uh, monent et scilicet interdum illeres quod ammodo fabulosae e mi tribue bantur superis dies ergo tantum breviter memorabantur e aquae quotannis fiebant sed hoc non est opus vere historicum ceterum qui scriptis annales apud romanos exemplicati a fuit ennius qui fuit poeta ut scitis no ergo est res alia dissiminis ergo hac reiam caesar novator aliquo modo eh, fuit bene et eh, bene caesar notus est propter eh, commentarios sed caesar non solum un commentarios scripsit fuit eh, vir multarum literarum hm? eh, aliquid alio de vobis mostrabo eh, bene suadeut legatis aliquando nisi am feceritis eh, vitam quam deo scripsit suetonius multa sunt satis digna ibi quae eh, legantur inde quaedam sumpsi quae vobis propono hic eh, spectate bene ergo primum omnium Caesar eh, fuit primus vere scriptor Romanus <laughs> Quia ante Caesarem fuerunt tali scriptores, sed non Roma enati. Cogitate nescio de Plauto, de Terentio, de Catullo, de Lucretio, nescio. Illi non nati sunt Romae, Caesar autem, romano ple, romanus pleno iure fuit ut si dicam. Et ad eius indolem intelligendam de qua multa possumus dicere, etiam vobbi suade ut vitam Plutarchi eh, legatis, vel, well, vitam quam Plutarchus de Caesar eh, scripsit, mi multum placet, es vita, non est opus historicum, ergo ille narrat non nulla facta, memorato digna, ad eius indolem intelligendam, eh? et eh, compat cum Alexandro Magnus, scitis, de apse est opus ex quo patet indoles ingenium natura Caesaris sed ex sententia quam legia apud Suetonio modixi mi videtur aptad eius quid dicam cupiditatem gloriae eh, okay. pate faciendam ergo vidiamus Ioannes, tu legas quaestor nisi potestis videre dicite quaes vel si sunt difficultates qui enter fitta? Quaestor Quaestor Iuliam amitam, Quae Gaii Marii Uxor Furat Ok, go scripsi in litteris in clinitis <laughs> Uxor Rem Corneliam de Laudavit e more pro rostris Et in Amitai quidam laudatione de eius ac patris sui utrac origine sic refert Amitai meae Iuliae Um, maternum genus ab regibus orto. Paternum cum dis immortalibus coniunctum est. Enam ab anco Marcio sunt Marcii reges quo nomine fuit mater. A Venere Iulii cuius gentis familias nostra. Est ergo in genere et sanctitas regum qui plurimum inter homines pollent et cae remonia de oro quorum ipsi in potestate sunt reges bene bene vediamo se non es facillima sententia sed ehm um, caesar tunc quaestor fuit non est magistratus magni momenti est fidel initium cursus honorum bene et quid fecit ille abuit orationem funebrem no? Post morte Malicuius. Orationes funebres pro rostris sive in rostris es locutio non solum de viri sabebant retiam de mulieribus. Ille oratione mabuit serena de quibus. de, de amita uh, et um, de uxore. Mm -hmm. uh, Cornelia et Julia. Julia. Tibi vult serena amita ehm um, zia est uh, ita, ita, soror, um modo di soror matris e soror, soror patris qui soror matris est matertera Ma, okay. latine okay. distinguimus non omnibus linguis qui eh, italica ultimo radiectivo de inde sed amita est soror patris tantum soror matris est matertera bene sunt duo vocabula latine er, et, soror matris Eh, soror patris amita fuerat uxor mari illius hostis et inimici sullae mm? ergo Gaius Marius Sille fuit no ehm um, scit scit scitis ehm um, sullam um, ehm dixisse se in um, Caesare multos Marius videre et sulla etiam conatus e... Non nulla di cuntur sed eh, con est efficiente tur caesar. <ride> Timebat caesar emadulescentulum. Mm? Ergo. Eh, bene. Quid igitur hic? Se, e more, secundum ergo anche consuetudine, morationes funebres abuit laudavit. Amitam et uxorem corneliam, et iam hoc nomen est di quei momenti. Et in amita e laudatione, laudando amitam suam... Loquitur ehm, de Quare Serena? Ehm, de origine. Eh, uh -huh. e ius et patris suis sive um, Iulie et uh, pater Cesari Sips, Ipsius. Et fuit fute, il, Ilda, fute Iulius Caesar ille quoque, et loquitur de utraque origine, quod sibi vult ex parte matris, ex parte patris. Eh? Et dicit, vidiatis sanct sententiam, amitae meae, Iuliae, maternum genus, abregibus ortum ergo ex parte matris originem ducit a regibus a septem millis regibus presertim a banco mar marchio ergo est gens marchiana quae dicitur paternum cum dis immortalibus coniunctum est curre eh, serena cur cum dis immortalibus quia iul eh, uh, iul, iulus erat filius Aeneae in uh, et Aeneae sese filius Veneris <laughs> ergo videatis duplex historico altera regalis altera divina hm nam avanco marchio di sunt marchi reges quo nomine fuit mater gens marchiana a Veneris sunt iuli cuius gentis familia est nostra Gens Julia et ipses Gaius Julius Caesar. Mm? Ergo in genere ad quod ego pertineo dicit est Sanctitas regum, Maiestas regum. Qui plurimum inter homines pollent. Serena plurimum pollere? Ehm um. Pollere est uh, potentiam abere, est potestatem. Mm -hmm. Potestatem potestate abere. Ergo qui plurimum pollent, plurimum possunt. Possunt. Mm? Est locutio multum posse, multum pollere, plurimum pollere. Ergo reges inter homines excellunt. Eh, Superant reges. alios homines. Eta. Super. Et ergo in genere sanctas regum et caerimonia deorum. Mm? Quorum... Ipsi reges impotestates sunt. Ipsi reges sunt impotestates reita. Ergo, erat, erat, erat adulescens, juvenis Caesar, sed in laudatione, iam videtis, in laudatione amitae et uxoris, videtis ambitionem <laughs> Caesaris, quia dicit se originem ducere a regibus et adiis. Eh, ergo, non numerat divus, Caesar, sed iam videtur tendere ad eiam Bene, ergo, ex sententiam eh, videtur, come dicam, indicchio indolis eius a juventute. Hm? Bene, omnes mentionem fechistis de commentaris, Ides de bello gallico, de bello chi vivi. Sed Caesar etiam Carmina scripsit. Miriam dictum fortasse, e chiamo Carmina Scripsit, qua non abbiamo. Scripsit opus grammaticale, di grammatica, cod uh, in de analogia. eo tempore, eh, forse qui da un vestum leggero, non varrone, mettete bene, e, eo tempore o secolo, fuerunt due presertim scolae e, um, Caesar favebat analogiae, uh, ali favebant anomaliae, idest consuetudini. usui. Est usus est consuetudo quae ficit linguam. Ergo interdum dicuntur quaedam quae non sunt secundum rationem linguae, sed intelleguntur ab omnibus et in usu sunt. Illa est anomalia in omnibus linguis. Est non habemus eius opus de analogia sed habemus testimonium notum quod vobis pre prebebo. Ne inde oratione sali vestum de is mentionem fecit, ne oratione squidem abemus caesaris prodolor. Quia id quod legimus exempli gratia apus allustium in uh, in opere de coniugatione catilinia, no? Ibi est caesar, qui oratione mabet, est cato uticensis, qui oratione mabet, et si m, argumentum est caesaris, stilus et sallusti. Eh? ergo um, non Schimus fuisse optimum moratore et abemus testimonia de his rebus ergo quia collegi ut como dicam a uh, accuratius et si non nova verisimiter dicturi sumus et accuratius et aquae schimus quiam scribamus teneamus ergo uh, Rafael quid tu legas sì. un clocum mi venga así que se metía digo digo sí modo dixi eh mi eh eh oraciones eh, caesaris eh platere, sed orationes quae in sunt in in operi in, oh, commentaris E no che okay, perché et bene a me se dille fuitenti okay. amoratori in foro Immo prima orationem Mabuit contra dolabellam, e immemorato ricca, locum, cum averet duo um, viginti duos annos, «erat adulescentulus, sed eh, tantam gloriam famam consecutus est adeptus est ea orazione, ut unus et solus, visus sit jam antiquis temporibus, qui posset cum chicherone comparari. et ipse cicero ca severat ergo dolendum est quod amissimo sorationes sed laudatus est non ad cicerone tantum sed iam sufficit elogium ciceronis sed videati ea quae collegi ergo legamus primum rafael eloquentia dica diventare regine eh, eloquentia militarique re aut equavit presentissimorum gloriam aut excessit post accusationem dolabella eh, aut dubiae principibus patronis ad numeratus est certe quicero ad brutum oratores enumerans negat se videre qui debeat casa requedere aitque eum elegantem, splendidam quoque atque etiam magnificam et generosam quod ad modo rationem dicendi tenere et ad cornelium nepotem deodem odem ita scripsit quid oratorem quem uic antepones eorum quinil aliu degerunt Quis, sen, quis sententis aut acutior aut crebior quis verbis aut ornatior aut elegantior Optime. Et hoc legitur apus Vetonium sed idem apud Ciceronem quia ex Vetonius per Ciceronis refert ergo utrumque fontem Bobbis significavi sed ec post scola ad omnes vita ergo non lite sollicitari et non me ne habet. Ergo vidiamus quid dic Nicazio Vetonius. Ergo eloquentia militarique re Equavit, gloriam, aut aequavit prestantissimorum gloria maut excessi telenca qui dicit hic Suetonius de Caesare Um breviter Caesar est et uh, dux et scriptor et orator Mm -hmm, ita et o dux magnus et orator max magnus maximus quia non solo ma equavit gloriam excellentissimorum, pressantissimorum, sed etiam excessit. Hic excedere lenca quid est? Excedere. Um, excedere Como uh, aliter. significat um, uh, inter alios homines... Uh, mm. excellere. Okay. Etiam, posso mostri dicere superare, portasse ita certe novistis locutionem modum exchedere, no? modum exchedere e non servare, no? Ergo superare, ergo eccessi, superavit, vikit, etiam alios, ottime. Ergo post accusazione della bella, ed è qua menzione in feki, ha otto dubbi, principibus patronis annumeratus est, inter e eh, patronus princeps est primus qui prestat, no? Ergo si annumeratus est inter patronos principes est inter excellentes, no? Et Cicero uh, quid Cicero ic uh, vidiamus uh, annula Cicero ad brutum est opus de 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 oratores enumerans quid dicit Cicero numeravit enumeravit omnes oratores dicit e bene um dikit eh, kikero ipse eh, negat se ese inter, inter eos oratores um, dikam uh, optimi, nonet? Optimus. Set, uh eh, set kaesar est eh, primum, eh, primus, nonet? Inter... Eta, des, Nullus est cui Caesar cedat. Id est ne monte ponendus est ida ida que qui a esta ehm um, diligente non esta curate uh, orationes uh, facit ida ida ergo e, et es magna laus si profertur a, a Cicerone no ergo nullus est qui e cui caesar possit vel well, debiat caedere cedere et enumerat virtutes eius eloquentiae Ioannes. qui dicit Eum est elegantem quid mm quid hoc -hmm. significat um, non est uh, qui yes, um, Bene, Oratio pulcris. aius splendida como dopo qui desto tua sententia, Ioan. splendidus, splendidus bene, lucidus, uh, pulcher, Ica. non Elegans fortasse est um, accurat, accurate, accurate scribere, et uh, pulcris etiam verbis, mm -hmm non um, non minus multis verbis mm -hmm. sed um, non um... ita fortasse est quasi servata verborum proprietate pulcre res dicere et spende autodixisti, mm. autodix like, isti ala qui ita de, de luce et de etiam de e de, de codicam de sententis claris eh mm -hmm. e, mm, ubires um, recte perspicue dicuntur, no? Sple perspicue splendide et saliquid quod percipitur et oculis, no? Quid alio do Johannes? Quae sunt alia e virtutes? Mag magnificam linguam, ah, pulcram. Eta. Et generosam ehm um, generosum. Non est non plebeio quod amore, loquitur. Ah, non, est ehm ah, um, eh. quoque um, Elegant. et and... digna in, in est dignitas yeah, in eius yeah. di candi yeah. est mm, magniloquentia no Quaedam, mm -hmm. hoc est mm -hmm. ergo mm -hmm. nunquam caesar indicando labitur sed in est et praesae fert dignitatem et majestatem dicendi non agitur de mediatis dic elegante spenda magnifica generosam non multum loquitur de ornato Mm? Qui a Kaiser, saltemi iscrivendo a codex commentaris uh, intellegimus. rhetorica essit ad scholam rhetoricam atticam quae dicitur cui opponitur asiana quae abundabat Cicero adolescens secutus est illud dicendi genus ubi maior est ornatus, copiosior frequentior bene sed videbimus iudicium Ciceronis postea de commentaris et ad Cornelium nepotem illum dicit quid oratorem quem huic antepones eorum qui ni, ni la gerunt es interrogatum rhetoricum miles caesar fuit dux eh, in republica versatus est abuit orationes scriptis commentarios sed cogita de oratoribus de illi qui totam vitam arti dicendi sed ederunt quem ex illis anteponas uic nemine ergo et iam me sententi a volte dicere hic dicit chichero non agi tantum de studio sed etiam de natura Mm. Qui ai illis tuere totam vitam, sed nihil hominus non possunt anteponi Caesari qui natura in excellent ingenio fuit. De inde cert etiam studuit sed natura in primis excellens fuit. Et de inde quis sententi sacutior aut crebrior quam Caesar acutior crebrior acitor de acumine ingeni. Quis Verbis, autornatior, aut elegantior, vocis chiamante dixi, de proprietate verborum, omnia, come dicam, ulla ambiguitate, sine fuco di contur, pulcre recte venuste. Mm? Ergo, ok. Ergo sed loquitur Ricc, avete? De orationibus, eh, non de commentaris. Ergo nos videmus tantum umbra, ma arum rerum qui a commentarii alio modo typse dicit, scripti sunt. Ergo indicendo, abundavat sententis. Sed brevibus. bus. Ok, sta. Sed dixi, Loquimur de Caesare oratore. Nos non abemus eius orationis. Ergo eh, qui a eh, come diciamo differte eh, saltem si uh, sono tali loci sed non idem est de rebus gestis scrivere qui a genus ipsum commentariorum aliud est atque genus uh, retoricum mm? eh, apud antico saec doctrina de generibus fuit maioris momenti quam apud nos homines suius temporis. Bene, eh, stilus, eh, eh, vel genus scribendi oratoris non idem est atque historici, vel eh, quid dicam eh, poetae, vel maxime, ergo est doctrina de generibus, Sed fuit orator excellens preditus Uh, sententis ex quibus eminet acumen ingeni et ille sententiae sunt frequentes apud eum sententiae hic breves bene non agitur de longis sententis bene habet melius ergo hoc de caesare oratore sed vobis in, apud gellium inveniet iam locum de eh, caesare grammatico ut sic eh, dica mes locus lepidus eh, vidiamus david tu legas quaeso sed sed antiquitatem tibi placere ais quod honesta et bona et sobria et modesta sit vive ergo moribus preteritis nocquere verbis presentibus atque id quod at um, caio caesare escellentis ingeni acque prudentiae viro in primo de analogia libro scriptum est ab semper in memoria acque in pectore ut tamquam Scopolum sic fugias inauditum atque insolens verbum. Insolens verbum. Bene, ottime, grazie a Stini. Davide, ergo narrat factum quodam gellius omissi priore in parte, mis es vir. Qui eh, la, es laudator eh, temporis acti ut dikur, no? Qui ad antiquitatem sibi placere. Qua antiqua omnia mi placent. Et cur qui sunt onesta, sunt bona, sunt sobria, sunt modesta, ut ore silli romani, no, agricola e paucis rebus contenti Ergo omnia antiqua delectant unc virum ignotum. Bene. ei dikit eh, nostra Gellius. Vive ergo. Quomodo. Uh, Maria vive ergo quomodo. modo eh vive sicut eh, maiores nostri eta eta eh, debes eh, loqui eh verbis cui uy, cuius eh, temporis Eita, ut nunc loquimur. Ed essi vis potes vivere ut uh, neschio mi vebat fortasse a vos in Hispania. uh, Michael il de Cervantes sed loquere verbis presentibus tu vis amare tu am bene eh, sed, sed loquere verbis presentibus eh, de hermosura non de fermosura fortasse qui a ut hispani dicam qui a non convenit no sermo alterius temporis a tempora quibus vivimus et hoc dicebat etiam caesar in inscriptionibus erat che Sed ille est Gaius Julius Caesar. Hoc eh? qui ausqua tertium saeculum ante Christum scilicet natum, ehm, yes. non erat discrimen inter che erge, erat hoc uh, signum. Bene, ergo in inscriptionibus remansit che, sed ille est Gaius Julius Caesar. Ergo scribunt che, sed Romani, et si scribebant che, legebant ge. <laughs> Bene, ergo id quod a Caesare qui vocatur vir excellentis ingeni et prudentiae in primo de analogia libro scriptum est semper habe in memoria dicit et in pectore et quid monet caesare. tamquam scopulum sic fugias in auditum atque insolens verbum Beatrix explana nobis sententiam, qua mi placet sed eh. nescio vopis a uh, monet ut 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 omnes uh, lo quantum lo quantum mm? e ehm verbis eh, verbis eh, solidis verbis ita usitatis oh, non usitatis non non ita non, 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 ergo verbum inauditum, verbum insolitum Insolent. est vitandum ergo sumus sic in loquendo sic naves in mari vitemus scop eh, sub in mari no sic di sergo qui possumus naufragi facere id est non intelleghi ehm, fuit saeculo uh, no uti verbis uh, facilitibus, letio vocabo. Ita, non solo ita, acitur de facilitate, sed etiam de perspicuitate. Quia si utimur verbis non usitatis, obscuri fieri possumus. Et fuit saeculo secundo II, tertio opus scriptum natum, fuerunt scriptores. Qui eh, consulto de industria scripserunt Stilo quodamprisco e tu te bantur vocabulis eh, inusitatis, portasse eh, vide bantur doctiore, scherti eruditi, sed minus facile intelleghe Uh, ergo quod ic, dicit fortasse mh, quod, certe quod hic Caesar non convet tantum ad linguam Latinam, sed ad linguas mea quidem sententia generati met universae. Eh? Uh, ergo ad omnes linguas omnibus quidem eh, temporibus. Ergo intellegitis, no? Melius quid sit. Analogia. Bene. Ehm ultimum es ultimus locus de Caesare ic, iterum oratore est Judicium quintiliani Citis Quintilianum in decimo uh, libro recensuisse praecipuos, multos, reapse, scriptores grecos romanosque, et de eorum stilo, de eorum scribendi genere, eh, Judicium protulisse. Quintilianus est primus Ciceronianus, et es esse primus eh, Ciceronis imitatur et est illi qui effecti ut Cicero eh, classicus fieret omnibus imitandos ergo et Cicero multum differt a Caesare ut videbimus in scribendi genere ergo iudicium Quintiliani vel maioris est momenti quod Quintilianus eh, non adamavit genus scribendi Caesaris. Et quid dicit hic. Eh, vidiamus um, annula tu legas quaeso. Caius vero uh, Caesar si foro tantum vacaset non alius ex nos ec, ex, nostris contra Cicerone nominaretur tanta in eo vis est id acumen et acquitatio ut illum eoden animo dixisse quo bellavit appareat exornat tamen haec omnia mira sermonis cuius propria studiosus fuit elegantia optime pulcre ergo uh, vacare, no? Illudes verbum vacare habet duplicem significationem leo, quid sibi vult vacare? Vacare est uh in cartus septa uh, tempus uh... ergo si sì, exemplicati ego tibi dico uh, leo si sì vacas fortasse possumus uh, ambulare ergo si sì, dico si sì vacas esne negotiosus autotiosus iosus uh... ita ergo vacus anegotis, negotiis alicomodo no si vacas okay. ic autem est altra significatio ergo si ego dico ah, te laudo leo quod litteris vacas dativus uh -huh. te laudo qui a litteris operam das mm? ergo ic si caesar foro vacavisset per 5 penut 7 fit no si caesar tantum foro vacavisset Quod non fecit qui a multa bella gessit si tantum operam de drisset eh, arti dicendi non alius leo ex nostris contra chicheronem nomina retur qui si bivulta si caesar operam de strenua de strenua irrealis nonne eh, arti dicendi ex romanis quid nullus ah. alius nominare um, aequus ciceroni eh. mm -hmm. nullus alius nominaretur qui um, aequare posset ciceronem qui contra ciceronem stare posset quia cicero est princeps fori apud quintilianum cicero est eh, qui dica eh, eh, optimus omnium eh? non eh, est deus fere de caelo de lapsus eh? apud quintilianum ergo si caesar maiore moperam dedisset ille dignus esset qui iuxa ciceronem staret mm? Mm. Mm. et explanta causam, in eo tanta es vis dicendi locumur de caesare oratore et acu, eh, id acumen neutrum et a conquitatio utillum leo appareat quid et ode manimo dixisse quo bellavit um, eh, uh, como do di similiter uh, in uh, in genere dicendi sicut in um, in bello uh, mm -hmm. et ille bellavit fortiter, fortiter. Uh, strenue et ergo veri locutus est eo modo cum vehementia fortiter ergo appareat accusativus cum infinitivo illum dixisse in orazione bus suis e odem animo inflammato quo bellavit. Inflammato non significa sinerazione, eh? sed ex chitato. Ex ornatame na mira sermonis cuius studiosus fuit elegantia. Mm? Non expectamus fortasse il magno duque tot studia, <laughs> de lingua de carminibus, de, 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 de arte di candy, sed. sed Como dicam Etiam propter as orationis virtutes, il plurimum potuit apud mites suos, eh, qui eum sequebantur, ergo potuit eorum animos erigere, excitare, consolari, ducere, regere. Mm? Bene, eh, est ultimus locus, quem eh, sum si ex suetonio. Quia est de commentaris nostris. Bene. Su musica reliquit. Ita potestis videre legamus un clocum. Ehm um, Serena tu legas questo. Reliquit. Ita. <coughs> reliquit et rerum suarum commentarius Gallici civilisque belli Pompeiani. Nam Alexandrini Africique et Hispaniensis incertus auctor est. Ali opium putant. Ali irtium qui etiam Gallici belli novissimum et imperfectum quo librum suppleverit. De commentaris Caesaris Cicero in Eodem Brutus sic refert. Commentarios scripsit valde quidem probandos. Nudi sunt recti et venusti. Omni ornatura rationis tamquam veste detracta. Sed dum voluit alio sabere parata unde sumerent qui vellent scribere scribere historiam ineptis gratum fortasse fecit qui illa volent calamistris inurere sanos quid homines a scrivento ab scrivendo deterruit nihil est enim in historia pura et illustri brevitate dulcius de isdem commentaris irtius ita predicat adeo probantur omnium judicio ut prerepta non prebita facultas scriptoribus videatur cuius tamen rei maior nostra quam reliquorum est admiratio ceteri enim quam bene atque emendate no seciam quam facile atque celeriter eor pres, eos prescripserit scimus optime optime ergo Inter alia, bene, tandem reliquite, trerum suarum, commentarios, mh, gallici, chivilisco e belli pompeiani, eh, Schimos Bene, um, c'è descritti settiam ex arealios ribellos, ex gratia uh, non ipse caesas, ipsite octavum. de bello gallico sed irtius eh? quae mic memoratum videti ergo alexandrini africico et hispaniensis qui ai le persecutus est pompeianos <laughs> scitis ergo incertus auctor est ali dicunt quid lenca ali dicunt Hmm, ali dicunt uh, opium uh, est auctor. Mhm. Mm ja. -hmm. Yeah. Uh, ali hirtium. Mhm. Mm uh, quia hirtius etiam uh, novissimo et imperfectum librum belli gallici sub pleverit coniunctivus presimiter obliquus quia sunt aliqui dicunt eh, sub plere eh, sub plere sic complere dest adiungere addere hoc sic bivulta mm -hmm. Bene, hoc fecit. Mm -hmm. Bene. Ehm um, quid dicit Cicero De, in Odenbruto, de Commentaris nunc caesaris, non de orationibus, de Commentaris. Mm? Um, Raffaele, Primum omnium, sunt laude digni annon, commentari. Te non audimus, qui deve saperne il microfono, ma è in angolo sinistro. Credo. Bene, ergo, acquete, commentari. Acquete. Ita. Sunt, no, dedigni sunt, sunt provandi. Ita. Qualis, yeah. quales, qualis es stilus eorum? Quia non, non praebum multa ornamenta, mm -hmm. sunt quasi nudi, sunt puri. Ita. Sunt mm -hmm. puri, placet, ita, nudi, sicut corpus nudum. Mm -hmm. rectum venustum et ut existis mm -hmm. un sine ornato ergo omnium naturationis tanquam veste detracta mm -hmm. ergo sunt pulcri quia non habent fucum S sunt no, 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 no. quasi puro quodam no, sermone se pra, se praeven puros non eta eta recte ergo quod è, videtur simplicitas mm -hmm. fortasse est qui uh, qui videtur signum elegantiae mm -hmm. pulcritudinis venustatis mm? mm -hmm. et addit dum voluit Alios scriptores avere materiam paratam Raphael ad quid faciendum. Ah, uh sono -huh. ergo dum voluit te, te adivo. Alios scriptores uh -huh. rerum gestarum habere parata neutrum plurale id est materia imparata pres paratas unde sumerent argumentum ne, ne, de germanis de gallis de bellis qui vellent historia eh, scribere ergo ille prebuit notiones narrationes illis alis futuri septiam non solo me qualibus rerum gestarum scriptoribus eh? mm. et fortasse feci trem gratam sed ineptis omnibus stultis lebibus saltem non è guida qui tanto un verbis del tantur e eh, ida illi qui mm. -hmm. sumere materiam sed de inde volent et futurum illa mm -hmm. calamistris inurere est locutio non facile non facilis non facile. bene qui a Oc est calamister vel calamistrum est ferrum vel acus ferreo. Scritti mm -hmm. eh, qua e calefacta ad ibebatur ad capillus crispandos. Fortasse Mulieres memelius. Schio non tocca con non multa schio de, de, mm -hmm. de coma. De cavillis, bene cioè, Roma. È che potessi sinteleggere, no? E Raffaele è un cui qui super est uh -huh. fort, e fortasse. fortasse avete. Eh, Sed qui a scriptit commentarios nudos ali abent habent hoc modo opportunitatem adornatum addendum mm -hmm. sunt inepti illi eh fortasse rem gratam fecit ineptis illi qui volent ornare textum eh, ornato id escalamistris eh inurere qui ad ixi cale cala, calamistra mm. -hmm. est masculini vel neutri eh, mm -hmm. generis un periculum est qui a qui a posto un uh, no se de inu de qui a ne che sera at cale fa che ferrum qui a tantum ferrum per se nisi calefactum, factum non non efficit fortasse capillum crispum est ne hoc a interre quo presert in muliere eh, ego neschio sed mm -hmm. schio estare machina sque cale faciunt no mm. -hmm. A, non satis est si ego sumo calamum et hoc facio no, non, non, eh, non sunt penduli posti eh nisi fallore eh. ergo hoc okay, est in saltem non usu est eta levi de dikis rafael bene bene se tu no essi cut samson non apes vires tuas in in cafillis bene avet rafael ah, yeah. ergo <ride> <laughs> <laughs> bene bene sed dikit kikero sanos homines deterruit caesar ascribendo id est terruiteos, quia tam bene scripsit ut melius scribere Scribi non possit. te dicite nil in historia est dulcius, brevitate pura, Caesaris et illustri, est magna laus, si, est prolata a Chicherone. Eh? in historia nil dulcius pura et illustri, brevitate, fortasse Chicheroni minus plaquisset livius, exempli gratia, qui est abundans copiosus, no, o uh, dicit quintilianus. Bene? Bene. Et ic, ehm um, David de commentaris Irtius qui fuit miles Caesaris, eh, dux Caesaris quid dicit de commentaris laudantur annon? Adeo probantur David omnium iudicio um, uh, Adeo probantur omnium iudicio ut praecepta praerepta praeripere facultas eh, videatur non prepita scriptoribus ergo si sì, probantur laudantur annon. David uh, laudat Eta non solo Mirtius dicit omnes laudant commentarios Caesaris qui approbantur laudantur iudicio omnium in omnes probant et adeo probant adeo laudant ut facultas scribendi praerepta non præbita videatur. Qui annil potestaddi ergo illle non præbuit materiem et facultatem addendi, nova stres. Sed ademit preripuit quia tam bene scriptis, tam pulcre tam diligenter ut nila deposit ergo ceteri deterrentur ascribendo qui a statim fit comparatio et animadvertunt se minore sesse caesare ergo non audet scrivere. hm hoc dicit irtius et addit vidiatis cui stamen rei maior nostra ed est mea irti quam relicorum est admiratio ergo irtius vel magis quam ceteri admiratur Caesarem, nostra promea hoc sepe fit, no? pluralis singulari Cur Maria, tant dobre, tant multum em, nostre, nostre irtius admiratur Caesarem? Te non audim, nunc, Cui Maria, ita. Mm -hmm. Cuia Caesar eh, eh, scripsit e eh, Keleriter. Mm -hmm. e... et facile. facile. <laughs> Naturaliter. <laughs> Qui omnes admirantur libros bene mendate scriptos, sed ego schio quam facile, et etiam quam keleriter, keleriter eos per scripserit. Qui ad fui. Mm? Ergo... ut eh, utante ad ixi, agitur de studio, sed agitur etiam de natura, eius. Et sunt tot scriptis varia opiniones quomodo commentari quando scripti sint in ipsis rebus post res quomodo co scimus caesarem adibuisse etiam quosdam libros certe multa di dichisse per legatos suos qui non omnia potuit ipse videre agere dicere, eh? certe fuit testis multarum rerum veri similiter in ipso bello gallico ad quasdam scripsit. De inde bello perfecto composuit commentarios facile et celeriter. Et hoc dicimus quia interdum in com maxime in commentaris de bello gallico videtur ad umbrare in narratione res futuras quasquire potuit postrem, non, non ante rem neque in ipsa re no? ergo e ade causa conicimus hoc modo commentario os conscriptisse Caesarem. Bene? Nil hominus magna est ars. Bene, uh, interrogationes de de Israebus, no? Bene avet optime. Eh, res versimiter nota et eh, sed odixi difficile est ignota dicre. Nunc facciamo sparvum eh, experimentum ut sic dicam. Ehm um, Bobis mostrabo anche imaginem. Vietisne. Eh Eh uh, bene. Eh uh, bene, Caesar in Gallia fuit et etiam in Germania, no? Edificavit pontem in in Reno, ad Skitis, Eh bene. Aliquid vobis nunc legere volo, quod iam vesimitur legisti, sed non habebitis textum ante oculos. Ergo uh, ego relinquam vobis anque imaginem et praelegam aliquid Lente, et vos con, abimi, con abimini, quam plurima intelligere, e inde Paul un capo. Agitur de parva re, nolite timere. Ego mentione faciam de quibus dam gentibus, poteritis eas, hic videre, preserti merum tencterius ipetes, bene ubi, videpitis Ergo, loquimur mm, de moribus. Audite. Ergo, Ea, escaisere, quaese cuta est quae ieme, qui fuit Annus, Gneo, Pompeio, Marco Crasso, Consulibus, oc murde annum quinquaciesimo quinto, ante Christum nato usipetes Germani, et item Tenteri, magna cum multitudine hominum flumen renum transierunt, non longe amari, quo renus influita. Est renus causa transeundi fuit quod ab sueris con plures annos exagitati bello premebantur et agricultura proibebantur usi petes et tenteri suevorum gens est longe maxima et bellicosissima germanorum omnium hi centum pagos habere dicuntur, ex quibus quotannis singula milia armatorum, bellandi causa ex finibus educunt. Reliqui, qui domi manserunt, se atque illos alunt. hi russus invicem anno post in armis sunt, illi domi remanent. Sic, neque agricultura, nec ratio atque usus belli intermittitur. Ultima pars. Sed privati ac separati agri apud eos nil est, neque longius anno remanere uno in loco incolendi causa licet, neque multum frumento, sed maximam partem, lacte atque pecore vivunt multumque sunt in venationibus quae res benatio et tibi genere et cotidiana exercitatione et libertate vitae quod apueris nullo ficio aut disciplina sua facti nil omnino contra voluntatem faciant quares et vires alit et in mani corporum magnitudine homines efficit atque in eam se consuetudine maduxerunt ut locis frigidissimis neque vestitus praeter pelles aberent quicquam quarum propter exiguitatem Magna est corporis pars aperta, nuda, et l'aventur in fluminibus. Bene. Est texto sinfra, non litetimere. sed primum volui, eh, aures vestras, et qui a. Eh, come dicam sunt nudi recte et venusti ergo possumus per cipere eh, dicam venustatem in primis eh, auribus de nobis est difficilius quia solemus linguam latinam legere non audire sed vediamo se a quinte lexeriti tanto un pauca interrogavo ergo sunt tencteri et usipites sunt hic videtis hic est renus renus influit in mare no Influita. Sunt suevi, bel suevi. Um, sunt ne annula sunt ne amici, suebi, usipete settenteri? E, e, minime, non minime. sono. No, no, è <laughs> bello, Inter, inter Eos. Um, Non lecturis humus tacitum, sede multum iuvat legge, post lecto Caesare, multum iuvat leggere eh, taciti agricolam et taciti germaniam, quia sic melius intellegimus mores et consuetudines et istituta harum gentium, quia reapse utroque scriptor lecto, res satis definita e sunt eh? Bobis suadeo qui non possumus omnia facere non perte tacitus non vixite odem tempore sed multum lao multum commendo obis bene ergo est bellum inter has uh, gentes et suebi ergo um, leo quale sunt suebi sunt nemites S -s -sunt, mm. sunt um... no suntimar sunt Belli... bellicosi bellicosi bellicosissimi e l'esperienza bellicosissima ita germanorum omnium ergo bene It, uh... et quid ego de quadam consuetudine no alterni sannis leo intellexisti quid quid mm. faciunt et uh... ehm um... ehm uno anno ehm mm -hmm. um... bel um quidam uh, Be bella faciunt bellant mm -hmm. bellant et um, quidam et um, altera pars hominum um, pecus um, collit uh, pecora collit et domi remanet et mm -hmm. domi uh, Eta, per settima de agricultura, et anno sequenti quid fit? Et uh, i qui um, i domi erant, Um, um, bello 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 e un agunt, mm -hmm. agunt. et qui uh, eh, milita warrant uh, eh, domi domine manent. hoc modo neque agricultura nec cratio atque usus belli intermittitur ergo <laughs> quot annis bella facio sunt belli cosi ut dixi bene apud eos joannes exatne privata proprietas agrorum recte dixisti tamen io non est non est non est ni est quid te nomes me me fact fact te nomes me hung locum legis cum discipulis hoc ah, anno hoc anno be, bene ha bene de scuola carmana a me che te ita bene e agitur chi tur de sue ita recte et um, ergo nulla est non sunt agri privati bene et quid edunt johannes i high gains quos gibus sed ah um, multum sunt in venationibus. non ita uh, bestias uh, ita per certi med uh, carnem ita recte, mm -hmm. eh, sunt in venationibus edunt carnes et bibunt lac mm? mm -hmm. quia hoc dixit bene et mm, quoniam beatrix venantur multum sunt in venationibus sub dixit Ioannem sub dixit Caesar ante Ioannem eh, quid inde consequitur Qual sunt, quali sesti orum aspectus? Qui a dio sunt in venationibus? Venantur, non rerunta vestimenta. Ecco, qui assunti in venationibus epe, sudvalidi. Idi <ride> <ride> kit. E' proprio per te lo schiavi. Pro per in male. Ida sunt corpore in mani, illud, illa est locutio. Quia mm hoc -hmm. genus vitae, efficitut abiant vires, et ut mm -hmm. sint magni, quia eh, per secundum bestias. Et cercitam corpus. Eh. Rectissime, rectissime. Mm -hmm. Et merius videbimus proxima settimana, sed enumeravit tres causas, caesar, enumeravit. Cibi genus. Cotidianam exercitationem, enumeravit, et libertatem... Libertà vitae. Mm? Ergo satis subtiliter describit mores Caesar et vidit nexus inter como dicam genus vitae et etiam vitae quotidiana et, et consilia quae mente volvunt homines. Bene, et Serena quid agunt homines? quas vestes gerunt? Non togam, certe, Eh, eh, minima vestis <laughs> <Eta>. <laughs> corpus eorum est eh, semper eh, est usus fri frigori Eta, uh, ita est ita uh, Eita, illi vivunt in terris, un dicitetti amtactus frigidioribus et gerunt parva pelles. Ergo co, eh, corpore orum magnex parte sunt nuda. Hm? Et ubi lavantur lenca. Non in termis. I lavandur in acqua frigidissima. Eta. Eta. In acqua frigidissima, fluminum, in reno, esempli gratia. Bene, bene, bene.